مساء الخير وليد، محمد امين متبار جورنال اسبريس. السؤال ديالي للمدرب حول التوظيف ديال الثنائي دياز مع حكيم زياش. شفنا في البدايات ديال دياز كان كيلعب ميليو تيران، حكيم زياش الي. مع الوقت ولينا كنشوفوا زياش في الميليو تيران، دياز كيمشي للميدان. كاين واحد العمل على هذا المستوى. واش وليد الركراكي راضي على التوظيف ديال هاد جوج لعابه دابا في هاد الماتشات الاخرين مع ليكيب ناسيونال؟ واش غيبقاو في هاد لي بوست هكا ولا مازال نقدروا نشوفوهم في ادوار اخرى؟ وعندي سؤال ثاني، كنشوفوا يعني كاينه بزاف ديال النجوم الحمد لله في المنتخب الوطني المغربي، منافسات كبيره، بزاف ديال اللاعبين ولاو كيختاروا الفريق الوطني المغربي، وكاين واحد الاسم اللي هو ظهر مؤخرا واخا بعيد عن المباراه ديال غدا، اذا سمحتي لي نسولك عليه، هو الصحراوي لاعب ديال الفرنسي. واش متبعوه؟ شنو المستقبل ديالو؟ واش يقدر يكون عنده مستقبل مع المنتخب المغربي؟ Alors, l'Oulia, Khali Gouti, Kanjarbo, où j'essaie le maximum parce que j'ai mis qu'on a dit les meilleurs joueurs de terrain. L'association مع Brahim, مع Hakim, je prends le poste idéal ou l'équilibre idéal على الفرقة. قلت لهم في هذا الماتش يبرموتي، واحد مرة يقدر يدخل إبراهيم وحكيم يمشي جناب، يتفاهموا هما على الراحة ديالهم. مازال أنا كيبان لي مازال عندنا الخدمة، surtout في الكوتي du repli défensif, de l'équilibre de l'équipe, Femina, sur le côté de l'équilibre. Offensivement, c'est des joueurs de talent, de l'équilibre. Et je pense qu'il y a encore des matchs, mais l'idée d'Yali, il y a les meilleurs joueurs techniques, il y a Robinatum. Après, à un moment donné, il fallait de la conférence. S'il faudra faire des choix, on fera des choix à l'Al-Faqa, à l'équilibre. Pour le moment, pour le moment, on progresse. Donc ça je fais une barrière encore, mais on progresse. Ensuite, à la Sahraoui, c'est une très bonne question. Bien sûr, on va voir depuis plus d'un an. Il est signé à Rolanda. Une bonne discussion. Inch'Allah, Khata le Maghreb. Donc voilà, c'est un bon renfort, le Maghreb. Un bon casse-tête Lili, parce que comme Zid Wahed, Hakka Ngoul. Tout ça, l'effectif, un allié barré, un allié tact, un allié Kanchil Andoum. Plus il y a de meilleurs joueurs, mieux c'est. Parce que Khalikat Goulo, il y a des baisses de forme, il y a des blessures. Au Sahraoui, Inch'Allah, il a le Champions League Malil. C'est un joueur encore avec une grosse marge de progression. Liki Amni ou Liki Ajibni, il a refusé la Norvège, le Chilam al-Maghreb. Donc voilà, on passe toujours sur les étapes qui étaient un Akhaddem depuis les 2 ans. باش نحكي القيمه ديال الفرقه. قبل نقدر نقول كان خصني انا نهز الطياره ونتحرك باش نقول لهم اجي الله حبيت نلعب في المغرب. دابا بدلت شويه الامور، دابا هما اللي كيعيطوا كيقول لك انا بغيت نلعب مع المغرب، واخا كاين لا كونكورونس ولا كاين هادشي بحال سي مون شوا. وهاد الوقت الصراحه كاين يقدر يمشي للنرويج ويلعب، واخا قلت له غتكون لا كونكورونس صعيبه، قال لك ماشي مشكل انا جاي وندرز على بلاصتي. سي اكستراوردينير، سي بون مونتاليتي. ولا سمعني بغيت نقول له برافو. Et c'est une bonne nouvelle pour le Maroc aussi. Mais le Maroc est en train de changer. وهادشي اللي كنقولوا الحمد لله. هاد الفرقه بدات